yabo ntase hlalani phansi yiwethu ndiyazazi bandilate but ningaqumbi wethu follow ishanqani yewethu mamelani ke mos namhlanje uGeneral ubuyile eqongeni kude. Okay, fine General. So namhlanje ke ngoku General ebezobuzwa imibuzo based on statement sakhe sayizolo. Yava? So uGeneral ke ngoku guys njengoba ebuzwa imibuzo guys, uGeneral uzawubuzwa umbuzo elapha emakhaya eKhayelitsha kubuzwe umbuzo ne. uGeneral uzawuthi down to ne uqonda ba uzawuza. Uthi usajongeleyo athi Marikana. Uthi usajongeleyo uzabe semlazi. Uthi usajongeleyo sesezwelitsha yeni nani uGeneral guys imibuzo akayiphenduli. Imibuzo uGeneral uvesikaphendule uyathetha yena yaphendula but sozifumani answer yandiva ndithi uyaphendula sozuyifumani answer yaphendula. It's like umuntu abuza question A1 kuthiwe give a yes or no answer akubhalela ipage yonke akubhalela ipage xa uyifunda le page ayiphendula umbuzo ba uthi yes okanye uthi no na yava so ibingaske guys lento le oko ndiyibukele ibingaske ndiveske ndithi yewena qutha in fact ngingathi qutha ndithi makenze ingcucu nayazi ingcucu lanto ba umuntu athi umthi ngeduster yeke ingaske ndithi yenza ingcucu okanye ndimthi apha emaqatheni ngeswep ndimthi yabo apha emaqatheni ngeswep because yo I feel sorry for those honorable members bendihleli nazo pha. But anyways ke guys masingene ke kumibuzo because namhlanje bebuzwa imibuzo uGeneral. Mamelani ke uyabuzwa uGeneral phofu. Okay, masiqale ngale i-defense kaGeneral is the fact that he feels like kukho lanto masemisebenzini kuthiwa yi-mobbing. I think it's called mobbing. I'm not sure guys, in correct comment section. But when you basically a group of people at work are basically working together to try and bully you or push you out of your job. So that's what he's saying. To experience a lot. Yava to experience a lot and ke ngoku no kubana umfana weColored nango emnyama man uAshley also said bana umkhwanazi uKhumalo noMasemula have been basically promoting each other in the police force since beginning of time. Omnye xa ifumana iposition engathi the xhaxhe upromote omnye, omnye xa ifumana iposition engathi the xhaxhe arhuqa omnye. So injalo ke, so I think that is his defense. Ufila ngathi they are bullying him. Okay, we do not know. Thina mosisizi honorable members sizomva ba ufuna uthini. Okay, fine. Iqale kanje ke lento. Kuthiwe no man General uthi usebenze apha nalapha and ke ngoku kuzo zonke izindawo usebenze kuzo awuphumanga ngesihle, and wena uthi awuphumanga ngesihle because you experienced le mobbing nakwezi ndawo usuka kuzo ubukhe wasebenza kuzo. So ithini into ayinguwanga lo ustot yabo yahleka la yo angaske nimthi ngeswep nasazi iswep guys kuthiwa intoni kwezi kweminye imizi guys iswep andiyazi wethu but ayomvubu iswep nasi nonsi yeke. So hayi ke uGeneral fine athi uGeneral uphendula lo mbuzo no, i-reason yoba abe yi-target yena kuzo zonke izindawo is because usebenza kakhulu, and njengoba esebenza kakhulu umsebenzi wakhe bubupolisa, so uya investigator. Uthi hayi uthi you can't touch me nge-investigation, athi za ku-investigate uphambane mna. Uthi ndiza ku-investigator uqomba inwele ziziphumela, uthi usithi inwele ziphume because u-investigator ngumndim. Yaba kutsho njengele lo uGeneral uSigwaba yava. So ndikhe uSigwaba kwabe kubuzwa ungumuntu good kwi-investigation. Wathi yena ewe kodwa yeke khasixelele ke ngale nto yale case kaSenzo Meyiwa because uye wayimenshina kaloku izolo phinde ubuye ke ngoku usibalisele bakwenzeke ntoni, how are you involved kwinto kaSenzo Meyiwa. Mamelani ke uthini uSigwaba. Uthi uSigwaba yena ulele kuphangwa 11:30 ebusuku kudu kungena i-call isuka kwenye
ye-members eziripota kuye. At that time, I think we head of Hawks in Gauteng. Uthi dyukudu ingenele khona. Ayeyi, andiyazi ke head of Hawks noba ibizwa general okanye ibizwa abantu, but thina siyamazi nguSikwapa mos. Skwitsi fondini, kukho into eyenzekileyo apha. Athi uSkwitsi yintoni fondini? Kudubuleke ugoalkeeper we-Orlando Pirates kanje nakanje nakanje. Athi uSkwitsi hayibo uSenzo udubulekile apha eFosforus kwathini. Yho, othuka uSkwiphi uthi waxhuma ebhedini wanxiba waqomba, yho hayi kaloku kufuneka ndiyile phaa. Yava uthi ke ngoku uSkwitsi, andithi kaloku i-crime scene guys siyasikhumbula istory sikaSenzo ikulokeli eFoslo ke. So uthi ke ngoku uSkwitsi yena iindlela zakhe ziye zaya esibhedlele. Yava uthi wahamba waye esibhedlele. Uthi xa efika esibhedlele akungumntu inyakanyaka yabantu. Uthi kwakwigumbi eli uSenzo waye isidumbu sikaSenzo sasikuso, uthi kwakuyinyakanyaka nje yabantu. Ngava uthi hayi nyhani afike apha andiyazi beyobona ntoni mandingayithethi le nto ndicinga uyithetha, but andiyazi beyobona intoni ke nyhani caba uthi uyobona isidumbu. Andiyazi, senizawutsho nina kwicomment uba befuna uyobona ntoni, yinto le nto befuna uyiqinisekisa zibe kanti uthi ayobona isidumbu. But uthi ahambe ke, uthi hayi nyhani, uthi usibonile eso sidumbu, but uthi bekugcwele ke khange akwazi nosibona kakuhle. Kwathini waqonda ke ngokubana makathathe iqembu lakhe elaze nalo basingise phi eFoslo. Uthi xa befika eFoslo, uthi yena uyi-trained police officer. Uthi xa efika eFoslo ufundisiwe yena esipoliseni ba xa ungena the first thing that you do is secure i-crime scene. Yava uthi wangena wasecurisha i-crime scene. Kutsho yena ke guys, akutsho mna. Uthi wangena wasecurisha i-crime scene. Uthi ugqiba kwakhe wahamba wayohlala esofeni. Ugqiba kwakhe uthi uSikwapa into nokubana njengoba ehlele esofeni kukho amanye amapolisa afikileyo phaya, different units okanye different whatevers, but kukho amapolisa amaninzi already apha. So andiyazi ke ngoku la mapolisa noba sewayi-securile i-crime scene okanye kwenzeka ntoni, because I'm assuming bana nonke nifumene training eyi-1 yoba nisecure i-crime scene. So andiyazi noba wonke umuntu ofikayo funeka azisecurele na, but ke ndithetha laa nto ibithethwa nguSikwapa. Uthi uSikwapa bekuklini phaa. Uthi bekuklini phaya, akho gazi, akho nto. Ufika kwakhe uthi xa ufikile wahlala esofeni yena wabuza uba kwenzeke ntoni. Yava uthi hayi ke nyhani kwatshiwo ungilo uthetha isitori sakhe bakwenzeka into ethile nento ethile, kwenzeka into ethile. Azothi ke ngoku uboss wabo at that time athi hey Skwitsi, le izawudinga umuntu one-experience kakhulu, because kaloku noko yi-high profile case, because uSenzo uyaziwa in the country. So andizuyinika wena, ndizayinika ubani naye bekhona phaa lo bani kuthethwa ngaye. Kodwa andizuyinika wena le case, ndizayinika ubani. Uthi hayi nyhani, uthi uSkwitsi wayigqiba loo mini icase kaSenzo zangaphinda ayithi till today. Uthi wayigqibela loo mini icase kaSenzo yena he has got nothing to do with case kaSenzo. Abantu abambuza ngecase kaSenzo bayamsukela. Nje uthi nimphilisa kabuhlungu guys ngombuza ngecase kaSenzo. Akutsho mna ke guys, kutsho uSkwitsi. So kubuzwe ke ngoku kuSkwitsi bana, okay Skwitsi, masibuyele kule nto kaBrown. Anditsho uthe uBrown wadibana naye kuthiwa into le nto eCape Town. Wadibana naye eCape Town, they had breakfast together, and then wathi baya communicate via phone calls because akazumblocker, something along those lines wethu, but they are communicating yena no Brown, and ke ngoku bakhe badibana na face to face. Yabo, so kubuzwa ke ngoku ngaloo nto. Phelile 10 minutes, but ndizakwenza part 2. Asilali singayigqibanga. Follow Shani.